Oke, selamat datang di Foldo Channel. Apa kabar ngoni samua? Yang pasti ada dalam keadaan bae-bae. Sorry, kita pe latar gelap. Memang so biasa sih kita pake latar gelap bagini. Bukan karena lampu kurang terang, memang sengaja dang. Supaya menambah rumah ada mistis sadiki, kayak bagitu atau apa. Iya. Oke. Sebelum lanjut, intro dulu. Роскомздрав не запретит. Banyak di jalan atau di mana dong orang-orang yang dekat deng kita dong tanya, "So kapan dang ba upload video?" Pas kita ini, nah, ini sekarang kita so upload. Mar ini kita da ambe yang apanya Rusia dang. Biar kita belum sih tau-tau, kita cuma tau-tau sadiki dang. Oke, maso jo pa depe konten. Tampa kosong. Nah, kong dia bagoyang. Oh, dia bagoyang rupa tapukuk-pukuk bagitu. Aduh. Oh, iko turun tapi jo jaha da bale ini video. Jadi di ini video kita ada apa dang, depe goyangan dang sama deng batapukuk-pukuk bagitu dang. Depe bapaka-paka dang rupa ta slow mo bagitu dang. Tapukuk bagitu kanan kiri dang. Oke, lanjut video kedua. Oke, lanjut. Oh, ini memang orang Rusia asli, dia pake tulisan Rusia ini. Aduh, depe bapompa kwa, memang ini yang baru. Namanya montor. Ini baru. Cewek Rusia ini yang baru, dorang mangarti dong pe apa semua. Aduh, uhuy. Memang pe bagoyang. Mang ketuk gaga, gaga deng depe goyangan. Oke, lanjut. Oke, ini video selanjutnya. Orang Rusia lagi ini. Oke, dia goyang dong, mangkilat-mangkilat bagitu. Depe senyum bakendis le. Oke, next. Mungkin ini dia ada banyak sih kita ambe pa depe TikTok ini. Buat kak ini pinjam dulu atau video-video atau semua pinjam kak atau tamang pinjam dulu video. Oh. Aduh, senyum kwa. Aduh, aduh. Uhuh. Kalau tu lain ada begini dia nyanda. Lain daripada lain. Dia mantap, bagus. Oke, next. Ini video selanjutnya. Oh. Uhuy, besar sekali nih. Oh, do, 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 depe goyangan bagitu. Memang mantap dong. Jadi di video ini dong pe konsep semua berbeda-beda, mar ada yang bagi anak-anak yang menonton sekali lagi. Karena ya, ini cuma khusus yang orang dewasa dang. Coba apa? Ini le dong pe goyangan bagitu, aduh. Anak SMP atau masih apa yang dulu. Kalau so 17 tahun ke atas, baru boleh bawa. Oke, ini mau cari thumbnail. Video terakhir, coba ini. Coba YouTube le ini cewek, subscribe depe channel. Oh, dia angka yo, udah depe pusat pe mar. Dia bagoyang, dia cuma pinggang dia coba pakai. Udah. Carflena. Follow depe akun TikTok. Jadi di video ini kita mau kasih tahu semua, apa, itu seni memang ada pa torang. Kurang torang mo up dang, mo beking supaya dia itu dikembangkan dang jadi lebih bagus. Oke, jadi dari ini semua video yang kita ambe bermacam-macam depe latar, semua depe goyangan amper mirip, cuma depe pembuka yang amper sama. Cuma begitu, no? Oke. Jangan lupa subscribe, like, komen, follow channel. Mungkin bulan depan so mo ganti nama, karena kita so sementara bapikir-pikir mo ganti nama. Oke.